Ama suwalla, ama suwa, ama llulla, ama qilla, ama panchipaq kachkan, kichkan wawqillaykuna pallaykuna. Bueno, emoción. Bueno, manam chayllachu, sino ñariki tarikullachkanchik kay septiembre killapiña, wayta killapi, puyupas puyukachamuchkan, wayrapas wayrakachamuchkan, rupaypas rupakachamuchkan. Kunan tarikullachkanchik kay punchaw septiembre killapiña wawqillaykuna pallaykuna, horanchikpas riki, horanchikpas apurawllaman riki ya 8:07 de la noche. Ña riki tarikullachkanchik kay redes sociales, plataformas digitales nisqantakama, YouTube, YouTube nisqanman yaykuychik, RTV rimariyninchik YouTube. Chaynataq riki wawqillaykuna pallaykuna, kunan willakuykuna kachkan rikaw, kunan willakuykuna kachkan, chayman ña pueblaman yaykullasunchik, achka accidente de tránsito, pero mana chaykunataqa churaykamunchikñachu. Ichaqa kay sachakuyta riki rimarikusaykichik, funcionario de la Embajada de Indonesia, Indonesiapi riki justamente congresota kañaykunku riki wawqillaykuna pallaykuna rikaw, sueldota yapanakuruptinku, kay Perupiñataq wak sueldotaqa munasqankuta gobiernoqa yapanakuchkan, llaqtañataq riki mana qullqiyuq rikaw. Pero Limapi kay pasakurun wawqillaykuna pallaykuna, balearullasqaku kay Lince nisqanpi, distrito Lince nisqanpi kay Lima llaqtapi, chaymi nichkanku ajuste de cuentas nispa, mañay mama, ajuste de cuentas kaspaqa hina Indonesia masinwanchu pelearqa imaynataq chayqa, payta riki apallanku riki kay clínicaman riki, ahí mismolla, porque Limapiqa riki runa yanqaña, ahí mismo riki bala tuqaptin, tuqyaptin qawanakuspanku, runa wichiptin policiata qayaspanku apanku riki, pero ichaqa aya ayarunña riki, ratuchalla wañukullasqa riki. Seguramente kaypi riki gobierno indonés kay wiraquchata como es funcionario de la embajada apachinqa riki llaqtanman chaypi pampanankupaq riki. Wawqillaykuna, accidentes, accidente de tránsito kay Vía Los Libertadorpi chay carro sarurun llaqta masinchikta, chayñataq riki mana kay Arequipamanta carretera interoceánica chaypi paso carro cisterna puytikurun, mana chayllachu, accidentekuna hasta vaca apaqpas wawqillaykuna, vaca oveja este torokuna apaqpas wikatikurusqa uywankuna kuska riki, uywakuna riki chay takapakusqa riki, wakiqkunaqa hinam michikuchkarqa chay na chay camionnin puytisqa waqtankunapi. Bien, wawqillaykuna, pero chaykuna kachkarqa riki kay sasachakuykuna riki, chayna resumen general chayñataña niykamunkichik, manaña riki específicamente tema por tema ñachu riki. Chayñata riki wawqillaykuna pallaykuna, kay Qusqu lawpi riki, Qusqu lawpis llumpayta unqunku runa masinchikkuna chay cáncer unquywan, kay pulmonchanta riki, kay hachpanchanta riki llumpayta chay cáncer atakachkan kay cusqueñokunapata. Imaynanpi, porque ña cientificokuna riki hayparunkuña, nichkanku riki wawqillaykuna pallaykuna kayqa pasakuchkan porque kachkansi raqra riki waka Cusco lawpi, Cusco chawpinpis kachkan raqra, justamente chay chika chay pukurupis kachkan riki, chay falla geológica riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces yachasqanchik hina riki kay Huamangapas igual kay pukurupimi kachkanchik, pukuru, pukuru, siempre pukuruchakuna kachkan. Chayna Cuscopas pukuruchapi Valle Sagrado de los Incas, ya chayman tukuy uray hanay riki tarpuna chakralla riki campo mayu patan riki. Entonces chay nichkan riki como chay falla geológica hinaptinsi pachakuyukuna pasanman kasqa kimsa kutitaña riki, hatun pachakuyukuna 1900, 1650 mallay mama, chayqa riki Españakuna chayamusqan ukupi riki, chayqa pasakurqa 1650, chaynataq 1950, chayqa kay prontollaña riki 1950, chay watapis nisyu pachakuyu kasqa riki Cusco llaqtata taspiykullasqa alli allinta riki. Hukpas kimsa 1983, 1983 watapipas riki pachakuyu taspikusqa riki, hinaspan qusqiñukunataqa riki waqachillasqa wawqillaykuna, entonces chay kimsa kutitas waka Qusqu lawta riki pachakuyu pasarun. Hinatinsi chay raqracha kachkan riki. Entonces chay raqrachakunamantas chay gas radón nisqan lluqsimuchkan wawqillaykuna pallaykuna, o sea, husnimuchkan, waspimuchkan. Allpapa waspiyninña chayqa riki wawqillaykuna pallaykuna riki, allpapa waspiynin y chaysi chay allpapa waspiyninta riki cusqueñokuna riki upuchkanku riki, como cualquier runa riki uywapa riki samatianchik normal riki mana cuenta tukuspa. Chaymi que ninku riki allpapa waspiynin waspiykus pukyu waspin waspiykus nispakuna rimarinchik kay llaqtanchikkunapiqa riki. Religión ukupiqa chaykunapiqa manaña creey kanñachu riki, pero bien, pero de acuerdo a la cultura andina riki wawqillaykuna pallaykuna kay na kay allpapa waspiynin kan riki, siempre waspin chay hasta qurikunata pamparuspa pamparunku el punto watakunata chayta aspinku riki, chay pakata ninku riki, chay pakata aspinku hinaptin chaypipas waspirimunsi riki, chay antimonio ninku riki. Entonces siempre kan waspiykuna. Yachanchiktaq kay agosto killapim allpa astawan waspirimun nispapas rimay kanta riki, pasarunña kay 1 de agosto, chaypim chay qurikuna achkin, chay pakakunam achkin, nina achkin nispa ninku riki. Entonces mana ñuqallaqa rikuniraqchu, pero rikuqninkuna kachkanyá, personalmente willakunku riki, paymi rikusqa, paymi rikusqa nispa. Entonces wawqillaykuna pallaykuna kan riki chay allpapa aspiynin, waspiynin, mana aspiyninchu, mana wallpapa aspiyninchu, sino allpapa aspiynin, ya, allpa waspin. Kay ukupi kachkan gases riki. Chaqay wakanapipas kay kunan kay prontolla y kunankunapas seguramente kay Huaytara lawpipas allpamanta riki lluqsimuchkan waspi riki, putututukuspa husnintinraq riki, chay ceniza volcánica chaynintinkuna allpa allpa polvo polvontinkuna riki. Entonces chaysi riki kay Cusco lawpi waspimuchkan chay gas radón nisqan, chay gas radón, porque ima waspiykunay kakunpas ñuqanchikqa simplemente allpapa waspiynin, urqupa waspiynin, pukyu waspi, chaki pukyu waspi, bueno chaynakunalla sutinchanchik aw, utaq chay antimonio, chay quri antimonio waspi, chaynakunalla riqsinchik, pero mana riqsinchikchu imam exactamente chay waspimuchkan, porque kunanqa riki ña cientificokuna musyaykullanña según tabla periódico de los elementos químicos imapas tupusqallañam kachkan riki, aw, tupusqallaña, riqsisqaña, kachunya gaspipas, aw, kay wayra pipas, aw, kachunya yaku hinapas, kachunya metal, kachunya rumi, kachunya ima mineral nisqanpas ña riki kachkan wawqillaykuna pallaykuna sutinchasqaña. Entonces simplemente analizaspa riki, aw, tarisuwanchik chay pukyu waspi ima mineraltaq chay o chay según tabla periódico de elementos químicos chayman hina mayqintaq chay allpapa aspiynin ninku riki, aw, samanakuna kan riki, aw, chaki pukyu ninku, chay chaki pukyupa waspiynin ninku. Entonces chay chaki pukyu waspiynin ima waspiyraq chay riki, aw, entonces mayqin yakachkan según tabla de elementos químicos, aw. Pero kay Cusco lawpiqa ña musyarusqakuña, analizarunkuña riki alli allinta chay wayrachata riki, aw, wayrachata chay siempre allpa ukumanta lluqsichamuchkan riki, aw, chayta, pero imaynatay chay mana musyankichu chaytaqa riki, uchku kanman, tuqu kanman, hinatinchik kay manachum kay carropa ruedan riki, aw, clavopas o imapas hayparuptin riki sas nispa, o pelotapas riki, aw, pelota o globopas riki, aw, tuquchakun chay was nispa waspichakun riki, aw, pero mana chay chaynintachu waspin riki, aw, como allpa riki, aw, imaynata chay esponja imayna chay waspikupas riki, aw, chay waspiynintaqa mana rikunchikchu, aw, pero cuerpo siente. Chaysi riki chayta riki upiachkanku nin kay kay Cusco lawpi, chaysi riki chay gas radonqa chay cáncer al pulmón nisqanta riki llumpayta apamuchkan wawqillaykuna pallaykuna. Chaysi kachkan riki chay falla tectónica nisqan kay Tambo Machay llaqtanchikkunapipas kanmanmi, chaymi kaymanta ampliota rimachkanchik wawqillaykuna pallaykuna. Llaqtanchikkunapipas kanmanmi kay waspiykuna, chaqay nichkanchik pukyu waspi, chaki pukyu waspi, allpa waspi, en fin riki, chay paka waspi, quri waspi, kanpia waspikunata siempre abuelonchikkunapas puntakunamantaraq rimakuqku wawqillaykuna pallaykuna, incluso tayta mamanchikkunapas rikaw. Entonces chay chaykunata yachananchikpaq riki wawqillaykuna pallaykuna quizás llaqtanchikpi riki chayna llumpayta uhuwan llumpayta kay cáncer pulmón nisqan imapas chay bocio nisqankunapas hapiwachkanchik, chay bociomanta huk punchawña riki rimasunchik imamantan chay paqarin rikaw. Entonces chay riki wawqillaykuna pallaykuna kay cáncer al pulmón hapichkan riki kay Puno lawpi chay wanuq paninchikkunata porque chay gas radón nisqan chay falla tectónica nisqanmanta, o sea raqra kachkan chay raqra, pero chay raqraqa mana notakunchu porque kay simplemente qatipachkanku riki chay allpap waspiyninta riki cientificokuna rikaw. Entonces chaypim hayparunku nin rikaw fallas provocados por terremotos nispa. Chayta publicayramunku riki kay revista Caretas, chay revista Caretas una unay wataña wawqillaykuna pallaykuna hasta chay turkukuna tiempokunapipas chay Caretasqa allintam publicamuq riki tukuykunata wawqillaykuna pallaykuna. Ahí está, entonces sichu llaqtanchikkunapipas llumpayta runa unqunqa ima unquywanpas, entonces necesario riki analizanan riki aw cientificokuna kunanqa facilñam chay cienciaman hina riki imapas qatipay riki wawqillaykuna panichallaykuna. Mar rimari kay programallanchikpi mar rimari chayñata riki kay delincuentekuna llumpayta wawqillaykuna pallaykuna munaychakurun kay este kay Perú suyunchikpi. Justo chaymanta rimarisun, rimachaykusunraq chaytaqa mana rimachaykusunraqchu kaytaraq rimachaykusunchik rikaw. Pero igual rimasunmi chaykunamantapas. Denuncian hostigamiento a familiares testigos. Yachasqanchik hina kay 2022 chay 2023 watapi llumpay protestakuna karqa y wañuykunapas karqa, entonces chay siempre kachkan riki chay diligencias nisqan, o sea fiscalkuna qayachichkan ayllukunata tapupayananpaq riki, tapupayanan kuteres kuteres paykuna tapupayachkanku rikaw, chay diligenciakunata ruraspanku rikaw. Basta chika suficiente riki hukta riki taqwichakuykunmanku chayllawan kanman kunan paykuna kuterispa kuterispa riki ñataq chiqap ñataq chiqapchachkanku a propósito chay tiempota perdinku. Bien chaynata pero wawqillaykuna pallaykuna siempre chayta ruwaptinku kachkan riki de parte del Estado o policiakunapa partinmanta runakuna paykuna chay hostigamiento nisqanta ruwachkanku siempre kay Huamangapipas chay diligenciata o Puno siempre Limapipas chay diligenciata ruwanku kay situacionmanta, hinaptinqa chaypis fotokunata graban, videokunata graban wawqillaykuna pallaykuna. Kaqay chaynata willakuchkan abogado Juan José Quispe, Instituto Defensa Legal, más riqsisqa como IDL rikaw. Pay riki apachkan riki kay Giovanna Mendoza y wakiqkunapata riki kay masacre de Ayacucho. Kay Ayacuchopi yachasqanchik hina 15 de diciembre 2022 watapi riki wañuy karqa rikaw kay mama Dina Boluartepa contranpi chay protestapi rikaw hinas kay congresopa contranpi rikaw. Entonces chay testigokunata qatipachkanku kay estado partemanta manchachichkanku ya si siempre kay testigokuna hinaspa riki chay hostigamiento nisqanta ruwachkanku manchachichkanku wawqillaykuna panillaykuna. Incluso nin kay ultimopis kasqaku riki chaleco azul chay chaleco chayuqra mana paykunaqa pim kasqantapas willakunchu. Seguramente no partes pero la policía de investigación del gobierno qatipachimuchkan riki chay testigokunata mama ya policianchikkunapa jefenchikkuna contra o qamkuna contraykichikpi ama testigakunanpaqmi ya nankichik este manchachinkichik ayqichinkichik ama testimoniakuchunchu chayqa ya de wañuchiqkunamanta qallaykuspa altos mandos militares hasta Boluarte riki chayarunqa riki chay denuncia haypaynin riki chay wañuchisqankumanta. Ama chaykuna pasakunanpaq manchakuspaqa mana sumaqtanchu willakunku riki tikrampakunatañapas chay tikrampakunata willakurunku manchakuymanta hinaptinqa ya valenñachu chay testimonioqa tikranpa willakusqanrayku. Entonces chaykunata seguramente kay fiscalkuna riki qatipachkanku o hinaspa justamente kutis kutirispapas chay diligencias nisqankunatapas ruranku riki wawqillaykuna panichallaykuna. Ya, bien, más rimari wawqillaykuna pallaykuna, más rimari kay programallanchikpi. Nichkarqanchikta riki wawqillaykuna pallaykuna. A ver, aquí también creo, ¿no? A ver, maychapinataq chay kachkan, chay qhawachay, qhawachaykunaykama. Kaypi qillqarqani, pero chinkarun qillqasqa. Mamallay, mama, maymanraq yaykurullan. Bueno, entonces, hinallaña qatipasunchik hinallaña. Mayman chayman yaykuruptinpas. Entonces, bueno, wawqillaykuna, panchillaykuna. Kay delincuentekuna, kay mana allin runakuna, wawqillaykuna, pallaykuna, intocable rikurikurunku kay Perú suyunchikpi, gracias a este gobierno, gracias a este Congreso, leykunata justamente ama kay delincuente mana allin runakuna uchku wasiman rinanpaq aprobaykusqankurayku, riki wawqillay pallay. Porque kunan kay gobiernomanta qallaykuspa, gobierno central, mama Boluarte, ministros, congresistas, mana chayllachu, sino gobernadores regionales, alcaldes, y pitapas maytapas alto funcionario denunciaykunki, chay wiraqucha kutiriykusunki, kikita denunciarusunki. Tenqa chaynapi riki manaña chay denunciakuna puririnñachu, digamos, manchakuymanta. Imapaq denunciar nispa, a veces manan denunciaytas munanchikñachu, imapaq denunciasaq porque kutiriykuwanqa, mayña chay apanakuyqa, dejarusun hinaña riki, taytanchikñachiki nispakuna dejarqarinchikña, manaña kanñachu chay denunciakuna, wawqillaykuna, pallaykuna, uyanchikpipuni, ladonchikpipuni kay suwakunku, de frentetaña, astawan chaynapiqa, de frentetaña, no pasa nada. Chayna pasakus, por ejemplo, kay gobiernomanta rimaspa yari, qayna punchaw rimanchikña caso de los periodistas, riki wawqillaykuna, pallaykuna, imataq pasakun? Periodistakunata rikaw, chay denunciaqninkunata, este, qatikachachkanku, amenazachkanku, wañuchiyta munachkanku, mana hukchallatachu, sino achkata. Qayna punchaw rimarqanchik kimsamanta, periodista de Loreto, periodista de Panamericana y periodista de este, Latina. Kunan ex, kunan kay instantepi riki paykuna amenazasqa kachkanku. Imamanta? Kay delincuentekunata, kay mana allin runakunata, kay gobiernomanta qallaykuspa, desde principalmente kay gobierno mama Boluarte, congresistas, sus ministros, chaykuna qatipaykusqanmanta. Igual kay Loretopi, pues, gobernador regional, chay mineros ilegales, chaykuna paykuna cómplice, chaykunata investigaykuspa tuqpaykarin desde el gobierno regionalmanta puni muchayuq, y chay ruwaykusqanmanta chaqay amenazakunata chaskichkanku. Kaqay kay pasakurun Limapi wawqillaykuna pallaykuna, Limapi kay distrito de Barranco, ¿no? Chaypi riki regidora denunciaykullasqa alcaldesata riki mama alcaldesa Jessica Vargas. Entonces kay mama alcaldesa Jessica Vargas riki illakurusqa riki, vacacionakurusqa, illakurusqaya aylluykunapiwan nispan riki wawqillaykuna pallaykuna denunciarunman kasqa. Pero chay alcaldesa en vez de ya pampachaykuwaychik ya pampachakuy mañakuymanta riki, mana chaytaqa ruranchu, en vez de chay rurananta imata rurarun, denunciaron chay regidor. Imapaqtaq denunciaran? Ahora sí. Por cobro de coimas, qanmi chay coimataqa ruwachkan, qanmi chay mana allintaq rurachkanki nispan denunciaron hinaspa detenirachin wawqillaykuna pallaykuna. ¿No? Entonces chaypi nichka es persecución política. Chay chika regidorkunapas kunan manaña riki, qatipayta atinña, denuncianñachu alcaldekunataqa riki, imapaq denuncianki porque kutiriykusunki maña chay dietayki chay sueldoyki como regidor chaypanqachu, ya mejor dejarlo ya. Mejor dejarlo ya nichkanku riki wawqillaykuna pallaykuna riki. Y justamente chaynapiqa ya chay alcalde astawan qhariqariña riki, ima funcionariopas qhariqariña, que no pasa nada ya. Hasta uya uyaykipiña de frentetaña riki suwakunkupas wawqillaykuna pallaykuna. Y grande corrupción, hatun hatun corrupción wawqillaykuna pallaykuna, mana taksachachu. Chaymi pasakuchkan wawqillaykuna pallaykuna kay llaqtanchikkunapi. Que por algo denuncianchik pitapas wawqillaykuna mana allin rurasqanmanta, mana yanqamantachu rikaw. Pero paykuna en vez de, bueno, huchallikurunichiki, en vez de ninanta, no, no, no. Imapaq denunciawarqanqa, ahora sí, te denuncio a ti nisqa kutiriyku. Ay chayna pasakuchkan wawqillaykuna palaykuna kay llaqtanchikkunapi. Llaqtanchikkunapi. Ma rimari riki wawqillaykuna palaykuna, ma rimari kay programa chayñata kay gobiernomanta rimaspa wawqillaykuna palaykuna justamente de los periodistas, rikaw Harvey Colchado imanintaq kay periodistakunata Limapi principalmente de Panamericana y Latina chay periodistakuna reportaqa ruwaqkunata rikaw amenazachkanku. Imanintaq Harvey Colchado chay reglaje periodistataqa ruwachkanku desde Servicio de Inteligencia Dijimin chaymantapunim. Y Dijiminqa pipa makinpitaq kachkan Ministerio del Interior. Y Ministerio Interior, ministro pipa churasqantaq gobierno mama Boluarte. Aw, entonces kay Harvey Colchado nichkan rikaw ex Dini pay chayman pertenece. Entonces chay ukumantapunim kayqa hamuchkan nispa. Entonces kaypi nisunchik wawqillaykuna pallaykuna kaypi nisunchik kay denunciakunamanta. Primero, Congreso leykunata ruwakuyku chay mana allin runakuna ama mas uchku wasiman rinanpaq. Imankuta haykankuta hapirachikuspapas nisunchik ya quizapis wasisapa karqa o ima ima imayuqpas karqa riki qullqisapapas karqa bancokunapi. Aw, entonces chaytami Estado recogespan riki aw chayta riki chaywan pagachikun riki aw. ¿No? Pero chaytapas leyta ruwaykamunku amaña chayta Estado ruwananpaq. Chaypa sutin ley de extinción de dominio riki aw. Y chay organización criminal, mana chay organización criminal, chaytapas igual wañuykachimunku. Kunan kay ultimota chay ruku tiempopi chay wañuchikuykunapi kaq chay wañuchiwaqninchikkunata amnistía nisqanta. Entonces chay achka achkata leykunata riki qatipasunchik, uf, cantidad leykunata delincuentekunapaq ruraykamunku wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ya? Ahora, por otro lado, kay Congreso y Mama Boluarte y llapachanku son cómplices de la delincuencia. Paykuna riki yaqa chay delincuentekunapa tayta mamanku rikurirun riki hatun tayta mamanku, porque imapas haykapas pasan delincuentekunata hinaptinqa, claro, kay Congresopiqa kay mama gobierno ñapa ñapas ñami kay leyta ruwasunchik chaynata riki chay pacto de San José de Costa Rica chaymanta anchurisunchik chay famoso Corte Interamericana de Derechos Humanos riki chaymanta anchurikusunchik pena de muerte ruwananchikpaq, no. Exactamente wawqillaykuna payqa manam chay pena de muerte aprobanapaqchu chayta ruwachkanku, sino chay impunidad kananpaqmi, porque kay Corte de Costa Rica, Pacto de San José de Costa Rica, chaymi kamachikamun riki wawqillaykuna pallaykuna chay mana allin ruraqkunaq pipas maypas mana riki militarkunallatachu, pipas may gobiernopas kachun ima runapas kachun huchanmanta pagananpaq riki wawqillaykuna pallaykuna. Pero chaymanta riki anchuriyta munachkan porque kachkan riki chay juezkuna huk simichata riki chay churachkanku, aunque mama Boluartepas ruwarunchik chay porque achka achka campesino runakunallata lliw sipirqarin, entonces aytapas kachkanmiki chay genocidio nisqa, ¿no? Genocidio, como caso de Gaza, Gaza igual genocidio. Anchik nispan chay wañuchichkan, entonces yaqa, pero yaqa chayariku wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chaymanta ayqinanku, o sea, paykuna ama chay pacto de San José de Costa Rica, más riqsisqa como Corte Interamericana de Derechos Humanos, chay ama paykunata tuqpinanpaqmi kay chay cortemantaqa kay Perú suyunchiktaqa hurquyta munachkanku. Porque ña pasakunña kay Fujimoriwan riki ña pasakurunña rika, entonces como pasakurun Fujimoriwan y kay kunan kay ruraq ñuqanchik huchayuq kachkanku riki kay Congreso, Congresopi kaqkuna militarkuna actuales riki kachkanku riki huchayuq hinaspa nichkanku chay Fujimoripa tiemponpinamiki kay Pacto de San José Costa Rica chay riki Corte Interamericana riki tuqpiykuwasunchik, hinaptinmi gobierno hamuq gobiernokuna riki este uchku wasiman apawasunchik. Mejor ama chayna pasakuna, mejor suchurikurusunchik, hinaptinqa manaña tuqpiwaqninchik kanqañachu. Kay Perú suyullapiqa imaynatapas rantinakurusunmi, pakarusun, chaynapi chay investigacionkuna manaña kanqañachu, chaypaqmi leykunata rurachkanku, chaypaqmi castankuta riki, castankuta juezkunata, fiscalkunata, como caso Patricia Benavides, chaynakunata riki churanakuchkanku, imapaq chay pruebakunata riki chinkachinankupaq, pakanakunankupaq riki, hinaptin chiqapta qatipaykunqaku, hinaptinqa ya no hay elementos de convicción ninqaku riki, manan kanchu prueba, simple rimaypiqa manan kanchu prueba. Ya, huk tercero, primero rimarunchik y segundo kay pactomanta rimarunchik, tercero. Imaynanpitaq kay llumpaycha llaqtanchikkunapi wañuy, asaltos, asesinatos, sicariatos, cobro de cupos? Porque kay gobierno wawqillaykuna pallaykuna mana chaykunata ariki tukuyta munanchu, ni chinkachiyta munanchu, nitaq chay ruraqkunata mana hapiyta munanchu. Yanqalla huk iskayta pruebachallapaq hapiq tuchakunku riki, pruebachallapaq riki, pero chayarun riki, quizás policía rispa hapiramun. Juezman fiscalman chayarun, juez fiscal riki, falta pruebas, elementos de convicción kanchu. Así que ripuchakuyña. Chayna pasakuchkan riki. Pero lo más grave wawqillaykuna pallaykuna, kay Harvey Colcharupa nisqanpi hina, kay altos mandos policiales, en vez de chay delincuentekuna, chay sicariato, chay mana allin ruraqkuna hatikachananta, investigananta, watukuchkanankuta, ay paysi mana allin, a ver, hatipaykusunchik, en vez de chay rurananta imapim ocupakunku periodistakuna, chay denunciaqnin periodistakuna, chay oposición denunciaqnin denunciaqninkuna otaq ONG-kuna, esta ley de ONG también hay, gobierno qurquramun ley de ONG, porque eso mana riki ñuqanchik hina kay llaqta runaqa atinchikchu, porque chay juiciokuna purikuy qullqipaq riki wawqillaykupaq, hinaptinmi kan ONG-kuna riki, ñuqayku como ONG como kan presupuestoyku, ya estadowanqa peleakuchkasaqku nispa riki rurarqaku. Entonces chay leytapas chaqay ruwaramunku. Amaña ONG-kuna masta chayman mitikunanpaq, ya prohibido que los ONGs denuncien al Estado o al gobierno nispa leyta ruwakuykunku. Entonces, ya pitaq pero chayta qatipachkan, es DIGIMIN justamente wawqillaykuna pallaykuna. Paykunami justamente qatipachkan rikaw, paymi chay periodista este kay gobiernopa contranpi mana allinta rurachkan. Paymi chay ONG este abogadokunawan acusachkan. Paymi este bueno, chaynata riki qatipachkanku wawqillaykuna pallaykuna desde este kay policía de investigación DIGIMIN nisqanmanta riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, en vez de paykuna chay mana allin ruraqkunata, chiqap mana allin ruraqkuna qatikachananta, ocupakuchkanku, este chay mana allin ruraqkuna denunciaqkuna utaq oposición chay qatikachay. Entonces chaymiki kay allinta rimachkan kay Harvey Colchado. Se está mal utilizando la inteligencia del gobierno. Kunan kay gobiernopi chay policiakuna tan chaychiki kunan kay napas kay wañuchiqkuna, wañuchiqkunapa contranpi nisunchik kay 2022, 2023 watapi chay testificakuqkunatapas rikaw, pim testificakuchkan, pim chay este rikuqnin, pim chay este testigo qatipachkanku, qatipachkanku riki, pero maymantapuni chay orden hamun desde DIGIMIN, Dirección de Inteligencia del Ministerio Interior, wawqillaykuna pallaykuna. Y Ministerio Interior mantapuni riki, o sea, Ministerio Interior mantapuni chay kamachikuyqa kaptinqa nisunchik ya, chay kamachikuy hamuchkan desde gobierno de Boluarte, desde Dirección General de Inteligencia del Ministerio de Interior. Incluso chaqay chayta nichkanku riki, la jefa de investigación de Panamericana Televisión, Carla Ramírez, paytapas igual chaqaya Dijiminmanta riki wawqillaykuna pallaykuna, paypa contranpi chay atentado ruramuchkan. Pero imanintaq chay ministro interior? Ministro interior nin yanqañam chay periodista está estresado, mana ñuqaykuqa chaytaqa ruranikuchu, eso es mentira nimuchkanñataq wawqillaykuna. Chaynata riki paykuna chay mana allin ruwasqankuta pakamuchkanku riki wawqillaykuna pallaykuna. Mari Mari igual kaypipas kaqay fiscal de la nación denunciaykunña riki kay José Santibañezta. Y José Santibañez denunciaramun y gobiernoñataq imapaqmi denuncianki mama chay Patricia Benavidesñata porque fiscal kaqlla kutiykun rikaw mana fiscal de la nacionchu pero fiscal suprema sí. Con fiscal de la Suprema awqan kachkan kay mama Delia Espinosapa rikaw. Kunan imamantataq kay Juan José Santibañezta riki denunciaykurun, denuncia constitucional nisqanwan por delito de administración pública, modalidad negociación incompatible, aprovechamiento de cargo. Justamente chay huk minawan, huk minawan riki o chay minerokunawan, chay dueñonwan riki, mana chay mineros ilegaleswan, sino chay empresa minera. Paykunawan parlakusqaku riki chay mina kichanankupaq rikaw, policía chaykuna yanapanakunankupaq rikaw. Entonces, incluso chay mineros formales ninchik rikaw, paykuna yanapaqnin kay estado rikaw wawqillaykuna pallaykuna mana llaqtataqa yanapanñachu, simplemente kay poder de estado kachkan riki, kay mana allin kay llaqtanchikpaq munaqkunapa favorllanpi paykuna protegeqlla, chay pachasuwa paykunapa favorllanpi, grandes empresarios paykunapa favorllanpi riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, pero chaykunan tikrana riki kaywan nichkanchik riki, bueno, chaynapiqa manaña ni programatapas noticiatapas uyariyta munaña nichkan. No, no, kaykunata riqsinanchik wawqillaykuna pallaykuna imapaq kay hamuq eleccionpimiki chay candidatokunata riki rimayllapas rimapayasunchik riki, candidato hamuwasunchik votachawaya ñuqa kasaq congresistayki, imatataq ruranki kay delincuenciapaq, kay leyta ruwakuykun kay gobierno, imatataq ruranki, ya qanman votasaykim votaytaqa, pero ya imatataq ruranki, tapuchaykusun alli allinta riki wawqillaykuna pallaykuna. Sichun paykuna prometikunqa hinaptinqa, bueno, chay allinta prometiwasunchik, chay chiqaptapuni puntamantapas llankamurqani, llamkachallasaqmi kay leykunatam llaw tikramusaq nispa prometiwasunchik, hinaptinchik votonchikta qusunchik, manachum bueno, ruwaramunmiki nachiki chayna nispan yanqa disimulakuq tukunqa. Chaykunamanqa mana votonchikta qunanchikchu porque yachasqaña chaykunaqa, chayna runakunaqa mana riki llaqta kuyaq, simplemente gobiernoman yaykuyllata munachkanku votonchikwan suwakunankupaq kay estado qullqita rakinakunankupaq riki wawqillaykuna pallaykuna. Chayna kachkan, chaypaqmi yachananchik kay willakuykunata riki wawqillay pallay. Igual, qayna punchaw rimarqanchik kay namanta riki, bueno, kayta ña rimarqanchikña riki, ña riki kachkanña aprobasqaña kay watapaq 2026 paq 257 mil millones de soles nisqan riki, chayta 50% utilizanqaku kay proyectokunapi nichkan riki, y chay proyectokunata ruraykachispa saqiykunqa riki mama Boluarte nisqa pay maqtata alabakuchkan riki, pero nichkanku ari chay qullqitam llapanta gastakuchkan, manam ahorrachkanchu, qullqim lliw ripuchakuchkan, faltan ahorro, hinaptinmi hamuq gobierno imapas emergencianpaq mana kanqachu nispataq especialistakuna rimakachachkanku wawqillaykuna panichallaykuna. Kay crecimiento económico nisqanmanta rimasunchik, hinaptinqa kay INEI riki ya llamkamuchkanña chay encuestakunawan riki, chay encuesta llaqtanchikman hamuchkan, censo ninchik, chay censo llaqtanchikman wasinchikman hamuchkan, chay ñuqa mana censakunichu wawqillaykuna pallaykuna, imapaq ama kay datoskuna kananpaq rikaw, pues gobierno allinta ruwamun hinaptin eso rikaw, bueno, willakuswanchik riki, chay gobiernomi allinta ruwamuchkan, ya bueno, hay que apoyar pues con nuestra información, porque censokuna a veces servichakun rikaw, pero kunanqa mana riki wawqillaykuna pallaykuna, mana serviwasunchu ñuqanchiktaqa, gobiernota servinqa rikaw, chay seguramente ya INEI willachkanña huk iskay willachakuyta gobiernoman, hinaptin ya ve llapa llaqta runa peruanokunaqa qullqisapam kakuchkan, apu apun kunan kakuchkanchik nispa. Pero wawqillaykuna pallaykuna ña yachanchikña kay crecimiento económico nisqanqa chay apukuna qullqisapakuna chay grandes empresarios paykunapa taqin juntasqanmi, chaymi chay crecimiento económico. Paykunapa taqin manachum juntan vacío vacío ah, no hay crecimiento económico. Porque paykuna taqin juntan hinatinsi paykuna riki ah, pagachan riki completota llamkapakuqninkunamanpas riki kusisqa taqi juntachkan llamkapakuwaqniykuna kaqay sueldoykichik nispa. Aunque sueldoqa sueldoya riki porque manachu chay crecimiento económico hinaptinqa no, mana gananichu mejor despacharunchik despedirunchik ya esos son despidos pues no, despidos masivos. Huk lawkunapiqa chay despidos masivos kakuchkan riki llamkapakuqkuna riki ripuchakuchkanku manaña riki trabajo kaptin riki son despidos masivos riki. Entonces chaykuna qhawachikun riki wawqillaykuna pallaykuna chay crecimiento económico nisqanpi. Kanmiki iskay riki wawqillaykuna pallaykuna kay qhawanapaq riki pero manaya riki llaqtapa chay crecimiento económico chiqap llaqtapa crecimiento económico nisqanta qhawachiwanchikchu riki, sino qhawachiwanchikqa chay hatun empresarios qullqiyuchu kachkan, vacío wayqallachu kachkan, allintachu suwakuchkanku chay por ejemplo mineros pachasuwa chay maykunataq siempre pachasuwan sutichasqa wawqillaykuna pallaykuna chay pachasuwakuna allintachu quri qullqinchikta qipikuspanku taqikuchkanku, eso es crecimiento económico. Chaymanta paykuna riki chorreo nisqanta ruramun riki chorreo nisqanta. Entonces chaynan kachkan wawqillaykuna pallaykuna macroeconómico multianual 2026-2029 chaykamaña kachkan Ministerio de Economía y Finanzas chayta riki wawqillaykuna pallaykuna presentaykamullanku riki. Pero bueno, paykuna chayta nin riki, pero qhawasunchik wawqillaykuna pallaykuna porque especialistakuna nichkan kay hamuq gobiernoqa tumpa llakiniqpim tarikurunqa porque kay gobierno riki lliw qullqita gastakuchkan nispataq riki y llumpayta riki mama Boluartepas kikinmanta qallakuyku sueldota yapakuykun, ya más milloncitos yapas para los sueldos, sueldo más yapakurun nichkanku. Chayñata wawqillaykuna pallaykuna kay Gino Ríos nisqan kay actual Junta Nacional Justicia presidente payta riki qallarichkanku chay vacancia nisqanta riki chay mana allin rurasqanmanta riki wawqillaykuna pallaykuna mana chay mayqin chay mana allin rurasqan porque warmichanta maqanman kasqa hay violencia familiar. Entonces kay altos funcionarios de Junta Nacional Justicia, Tribunal Constitucional y chayna hatun cargokunapi tiyaqkunaqa kananku riki mana denunciayuq chuyacha riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces mana kanchu riki chay chuya kaynin hasta presidente kamaraq chayarunpas presidente karuspa riki kay fuerza fuerza Patricia Benavidesta kutiykachiyta munarqa Palacio de Poder del Ministerio Público nisqanman y chaykuna riki afectamuchkan wawqillaykuna. Ojalá hurqurunmanku riki ña vicepresidenta riki chayta ruwachkan riki vicepresidenta. Allinmi vicepresidenta riki quedarunki qanmi presidenta de Junta Nacional Justicia chay Gino Ríosta qarquruspaqa riki se llama serruchazo pues, ¿no? Serruchazo. Ya. Chayñata riki wawqillaykuna pallaykuna chaynallataq César Acuña pay nichkan riki yo soy uno de los mejores gobiernos o gobernadores de estos tiempos, por lo tanto merezco ser, imaninmi merezco ser presidente. Chay qallakaykamunku campañankuta riki aunque kayqa riki aparte política nisqanmanña riki aunque chay politicamanta rimananchik kachkan riki pero ya adelante chaykusunchik riki. Pay considerakun kikillan, pero wawqillaykuna pallaykuna kikillayki alabakuyqa valinchuma imapipas. Yo como profesional, como trabajador, siempre institución imapipas trabajapakunchik. Entonces riqsikunanchik kikinchik riqsikunanchik. Entonces, por ejemplo, en mi caso, wawqillaykuna pallaykuna mana riki kikillayqa alabakuymanchu riki kayna waknam kani, yo soy el máximo. No, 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 eso no vale, eso no sirve. Pero kanman runakuna chay kikillan alabakuq riki, alabancero ninku riki, yanqarima. Hukmiki calificasunaykiqa allinta ruwachkasqanki, mana allinta ruwachkasqanki. Iskaynintapas quizá nisunki, riki, wakinqa allin ruwasqaykita qawanqa, wakinqa mana allin ruwasqaykita qawanqa. Entonces chayta riki qhawaspanku calificasunki, chayman hinam riki qam riki allin ruwasqayki mana allin ruwasqaykipas qispisqa, riki. Kunan riki nichkan ya como he hecho mejor o yo soy el mejor gobernador de este tiempo, por lo tanto merezco ser el mejor presidente. Mana kunanqa ni imamanpas haypanqachu kay César Acuña, ya está muerto ya wawqillaykuna pallaykuna. Así que los acuñistas están muertos. Pero como qullqin kan, con plata como kan, qullqin con empresario y chayna kachkan riki, empresas testaferras, kay a nivel de todos los gobiernos regionales, incluido Ayacucho, kay Ayacucho Huayquiwa, paykuna riki chay empresas testaferras nisqanta contrataykunku, chaypi riki taqikuchkanku riki millones, millones qullqinkuta wawqillaykuna pallaykuna. Y chayta riki solamente umallichkan riki hukkunalla, hukkunalla disimulable, hukkunalla riki, tumpa sunsu sunsunkunalla riki chay umallichkan, chay sunsunsuntaqa riki ratolla tikraykunqaku riki, pero chay sunsu vivoyaruspaq quitarunqataq ya. Hay un caso de una abuelita, mana abuelitachu, pero más o menos ya paya señoraña. Pay kasqa, como cualquier wakcha warmi riki, Deseanuchanta ranchakun, mercadota rin, wasichanpas mana sumaq tukupasqa, como cualquier llaqta runa, como cualquier mamita. Pero periodistakuna hatiparun, hinaptinqa kasqa la mujer más multimillonaria del Perú. Multimillonaria. ¿No? Y paypa empresan kachkasqa a nivel nacional llamkachkasqa, incluido aquí gobierno regional de Ayacucho, caso de Estadio Cumaná. Estadio Cumaná, riki chay empresa ruwachkasqa, riki wawqillaykuna pallaykuna, kay señorapa. Periodista tapun, señora, qamqa qullqisapa kakusqanki nispa. Ma qullqiyqa kanchu, ñuqa wakcha runa kakuni, apenaslla kaq rantipachakamuchkani 30 soleschawan nisparaq. Pero kaq empresayki nisqa hatipachin hinaptin, cierto riki, hinaptin, ma ñuqa yacharanchu empresaria kasqaytaqa, ni ima papeltas firmanichu, nada. Entonces, como ña yacharunña chay warmi, ya puede hacer pues su, su, ima ninmi chayta, su actuación legal. Yo había sido empresaria, por lo tanto, como empresaria, pero como humilde warmi, paytaqa abogadokuna riki, warmi ama kayta wakta ruwaychu, la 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 nispa, rato manchaykachinqa la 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 laspanku riki wawqillaykuna pallaykuna. Simisapankunata mandaykunqa riki kay Acuña y los Huayquis, los corruptos empresata ruwakuykunku wawqillaykuna pallaykuna kikinku hukpa sutinkunapi, humilde warmikunapa sutinpi, porque chay dueño de esa empresa solamente tres personas, kimsa runachalla. Hukmi kasqa chay señor, hukmi huk jovenchalla, huk jovenchalla, mana allin preparasqa, apenas apenas técnico estudiaykusqalla kasqa rikaw. Pero eso no interesa, mana huklawkunapiqa riki qullqisapakuna kakunmi hasta mana estudioyuqpas rikaw. Solamente nichkani riki warmi humilde chaymanta huk qharipas riki, huk qharipas chay humilde chay kimsachalla. 25, 25% chay warmi 50%, o 100% dueño de la empresa. Entonces, claro, paykunataq manejachkanku rikaw, kay señoratapas seguramente ya señora, arí sutikipim kachkan, ya te vamos a dar tu propinita, pues, upallakuy, upallakuy, ama imatapas ruwaychu. Api qullqiraykuqa, ya, como me van a dar mi propina, utilizan mi nombre de gratis, pues upallakuykunqa, riki, no va a actuar. Pero allin viva warmi kaspaqa, no, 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 sutiypim kachkan, así que toda esa empresa es mío, por lo tanto, yo soy dueño, nispa. Quitarunmanmi kay waykikunamanta, pero nichkani mana ya chay pasakunqachu, riki, humilde warmita, riki, palabrearanqa allin simisapankuna mandaykunqa, riki, hinalla sutikipi llamkachkasaqku, ya, ahí está tu propinita. Nispa, riki, wawqillaykuna, eso se llama testaferros, pues, testaferros. Más willakuy wawqillaykuna pallaykuna, chayñata riki, aquí está. Otra empresa, adulta mayor, sin estudios académicos, vende golosinas, golosinakunata rantichakun, rikaw, callepi, como cualquier Cualquier golosina, parqueta rinki, chay parquepi riki, chicles, caramelos, cigarrillos, nispa pumuychachkanku, golosina, gelatina, gelatina, nispa rikaw, quesitos, quesitos, chay golosinawan rantichakun rikaw, chaqay parquellata riki, kay Huamanga parqueta. Chaypi chaqay rantichakukuna riki muyukachachkanku, aw. Sábado domingokunallapas tiyarimuychikyá riki, aw. Muyukachachkanku gelatinachakuna, yakuchakunata, imachakuna rantichakuspanku. Chayna rantikuq kaqaya kay Acuñapa paninmantaña rimasunchik, Acuñapa paninmanta. Kay Acuñapa paninpa chay humilde rantikuq es su gerente general. ¿Ah? Gerente general wawqillaykuna pallaykuna. ¿Qué tal, oh? ¿Qué tal Acuñas wawqillaykuna pallaykuna? O sea, un humilde vendedor de golosinas, un adulto kaypi qhariña, manaña warmiñachu. En caso de Acuña y del Huayqui son los gobernadores, es una mujer, una joven de 21 o 24 años y otro joven de 30 y picos años. Y kay Acuñapañataq otro testaferro, otro seguramente ni empresa kasqantapas yachanchu, gerente general, un humilde, como mana rikayqa insultaychu pipas maypas necesitaspaqa hasta caramelo imatapas rantichakunchikmi wawqillaykuna, eso no es malo pues. Pero lo malo imapim kachkan utilizachkankuya sutinta rikaw. Había sido gerente general de una empresa inmobiliaria millonaria, chay pertenecen a Mama María Acuña. Kay César Acuñapa panichan, chaymi kachkan kunan congreso pero wawqillaykuna pallaykuna. Está. Entonces, esta corrupción wawqillaykuna pallaykuna seguramente mana María Acuñallachu, sino todos los congresistas seguramente chayta ruwachkanku, wawqillaykuna pallaykuna. Que congresistas fujimoristas, congresistas acuñistas y todos los congresistas chay empresakunata riki ruwaronku paykuna chay nachkanku riki, paykuna ganakuchkanku riki con contratos millonarios riki wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Entonces, chaymi kay gobiernota mana kachariyta munachkankuchu riki wawqillaykuna pallaykuna. Mana kikinpa sutinpichu, por ejemplo, kay empresa mana kay María Acuñapa sutinpichu, sino kachkan kay huk runapa sutinpi. ¿Ah? Pero en realidad, según Panorama, chaymi kay Panorama chay periodistakunata riki kay amenazachkanku, ¿ah? Chiqap dueñoqa es María Acuña. Chay huknin empresapañataq César Acuña y los Huayquis. Ahí está, wawqillaykuna pallaykuna, así que chay hatun empresakuna testaferrota utilizaykuspam empresakunata kichakuykuspa paykunalla kay llapa imatapas suwakachakuchkanku wawqillaykuna pallaykuna. Ma rimari riki wawqillaykuna pallaykuna, ma rimari kay programallanchikpi, bueno, dibujonta hurquykusqanchik, disculpas, masta rimarisunchik rikaw. Kay Santibáñez, arí, Santibáñezmanta rimanchik, aw, mastaña. Kay Juan José Santibáñez es ima nichkanku kunan, es guardaespaldas de Mama Boluarte. Chay ministro riki, ministro karqa, anterior ministro de Interior, paypa llamk'aqnin karqa, asesornin karqa, hinaspa ministroman siqayta munaspa riki tukuy artita rurarqa, chay turin kay Mama Boluartepa turin Nicanor Boluarte payta riki protegenanpaq documentokunata conseguirusqa riki, chay documentollawan hasta kunankamas protegichkan riki kay Nicanor Boluarteta, chaymi kay wasinta taquchakuruptinkupas llapa ministrokuna, primer ministromanta qallaykuspa seguramente chaypi kay Santibáñez riki umallichkan, criticachkanku riki imaynamá presidentanchik turichanpa wasintaqa taqwichakunqakuqa nispa riki wawqillaykuna pallaykuna. Ña congreso riki citaykuruchkanña haykapiya chay asuykunqa kay Santibáñez, incluso nichkanku riki kaqllam kay Santibáñezta qarqusunchik porque ya incluso tiene impedimento salida del país, pero sigue como como ministro wawqillaykuna pallaykuna. Bueno, arí kaymanta mastaña rimarin, simplemente masta ampliaykunchik wawqillaykuna pallaykuna. Chaynata riki Patricia Benavides, Patricia Benavidesmi ña ninchikña kay mama Delia Espinosapa awqan rikurikurun, awqan total. Kunan kay Patricia Benavides denunciaykun Delia Espinosata. Y kunan como kachkan riki chaypaq yaykuq chaypaq atipakun riki como fiscalman kutiykunanpaq riki aw. Kunan incomodachkan riki chay fiscalian como fiscal suprema, a pesar que kay mama Benavides ña kachkanña investigacionkuna, carpetas fiscales chaykuna kachkan, pero hina fiscaliallapiya, entonces yaykurun riki chay atrasakunanpaq wawqillaykuna paykunanqa kay Delia Espinosata denunciaron riki jefanta, harquchiyta munachik seguramente riki como venganza política mana chaskispan fiscal de la nación churasqanmanta riki wawqillaykuna panchallaykuna. Incluso mañachkanraq riki inhabilitasqa kachun chunka watamaña mas llamkapakunanpaq nispakunaraq riki. Seguramente Congreso como taytan riki kay mana allin ruraqkunapa, mana kay padre de la patria sino son padre de la corrupción el Congreso de la República. Entonces seguramente kasuchaspan riki kay inhabilitación nisqankunata riki seguramente ruwamunqaku riki wawqillaykuna pallaykuna. José Jerí igual chaqay denunciata riki chaskirunña kay Patricia Benavidespata hinaspa niykun ima nispa apurawchallaman apurawchallaman chay Benavidespa denunciamusqanta kay Delia Espinosatam denunciachkan ya apurawchallaman señores del comisión comisión de Congresopi kaq apurawchallaman comisión de acusación constitucional chaypa sutin riki Congreso ukupi kachkan congresistakuna ya señores congresistas una vez ya sin demorar chayta eso se apurawchallaman pero wakiq denunciakunataqa no ese denuncia no por ejemplo Boluartepa contranpi denuncia no no eso no no eso no está prohibido. Hukaqnin paykunapa kastan denuncia no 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 eso no chaytaqa rimarinqachu pero si es su enemigo político no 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 al toque nomás al toque nomás. Ahí está pues chay José Jerí wawqillaykuna pallaykuna chay munaychakuchkankuna riki kay Congresopi como presidente del Congreso riki chaynatam rurachkan. Chaynallataq tren de Porqui, adiós tren de Porqui, chaymi Porqui kunan atipakuchkan riki parotam rurasunchik señor ministro nispan riki wawqillaykuna pallallaykuna tren de Porqui. Según ministro de Transportes y Comunicaciones, tren de Porqui no va, no va, porque primero chay punta apachimusqan trenkuna allin kasqa riki incluso ña presentankuña ña qawachikunkuña kunan kachkan museopiña museo de trenes. Kayna laqla trenkunam Estados Unidospi nisqa qawachikunankupaq riki 40 watayuq 30 40 watayuqkuna ña niykaramunña kay ministro wawqillaykuna pallaykuna 40 watayuq o 60 watayuq trenkunaqa guardasqañam kayta debe. Kaywanqa nichkanriki como caso del tren macho, tren machonchik hayka watayuqña kakun tren machito de Huancavelica pues hasta kichampas kanraq rikaw trencito macho Huancavelica no nisparaq rikaw trencito macho hasta trencito macho ¿cuántos años tendrá hayka watayuqña kachkan rikaw? Pero kaytaqa rimarimuchkan kay Aliagapa trenninmanta rikaw porque autorizacionta necesitan riki kay trenkuna. Mientras chay tren machoqa riki ñam autorizasqaña rikaw simplemente autorización ñanwan purichakuchkan riki. Pero kay tren 40 watayuqña huk 20 watapaq no ya no ya pues wawqillaykuna pallaykuna. A ver carrokunapas hayka watayuqllataq kay purinanpaq autorizasqa wawqillaykuna pallaykuna. Watan kanmiki ya transportistakuna yachankichik chaytaqa riki wawqillaykuna motopas mototaxi nichkanchik taxis colectivos watayuqllamiki chay mantenimientota huk permanentemente chaypaqmiki justamente kanña riki kunanqa rikaw chay revisión técnica rikaw chay revisión técnica nin riki ari allin allichasqa mantenisqacharaqmi kay laqla carropas kachkasqa nisparaq nisunki rikaw porque chay revisión técnicaqa riki laqla carrokunallapaq mana musuq carropaq por ejemplo kunan wata carrota rantirunki manam necesitankichu riki unay wata chay revisión técnicata riki wawqillaykuna pallaykuna manam necesitankichu pero laqllaña carroyki ña riki leypi nichkan laqla carrokunaqa revisión técnica necesariamente hayka watanmantataq. Entonces wawqillaykuna pallaykuna kay trenkuna riki chay musuq autorizacionpaq no pasa nada. no pasa nada, ¿no? Wawqillaykuna pallaykuna chay ña Ministerio de Transporte de Comunicaciones niykaramunña manam autorizayta atisunchu kay Porquipa trennintaqa, porque laqla trenta autorizaykusunchik, laqla tren purinqa astawanña purichkaspa machuyarunqa, entonces ya no tiene pues wawqillaykuna pallaykuna cabida. ¿Ah? ¿Ah? Entonces ya no tiene salida, pues wawqillaykuna pallaykuna. Por ejemplo, revisión técnica, wawqillaykuna, 4 años de antigüedad desde su fabricación. Tawa kunan wata rantirunki, tawa watantin mana revisión técnicata necesitankichu, wawqillaykuna, hasta tawa wata pasanankama. Tawa wata pasarunqa, ancha eso siqa revisión técnica, pero trenpiqa manami kanchu revisión técnica, wawqillaykuna pallaykuna, niku Ministerio de Transportes y Comunicación, riki wawqichalay panchalay, así que adiós al tren de Porqui, porque riki ama pinqaypi quedananpaq museotaña kicharon, museos riki laja parque, pero yanqa atrasakuchkan museo nispan kay trenta riki runaman qhawachinanpaq. Kaywanmi un golazo chayman chayta atipakurqa, ya es un golazo, ya ves. Pitaq trenta, incluso chayqa chay aliaguistankuna redes sociales publicamunqa. Pitaq porque hina ratuchalla trenta aparamun manapas watapi nisparqa. Porque chay wakiq trenkunañataq chunka wata, suqta wata manaña aprobakuq, pero porque al toque nomás en menos de un año ya está ya los trenes nisparaq riki wawqillaykuna pallaykuna. Kay aliaguistakuna riki maqtachata redes sociales pero arqaku kunan paykuna susigarunña upallarunña. Pero porque imatataq nichkan si manachu transporte autorizanqa trenniy purinanpaq, ya llaqta runataq riki qayaykusunchik paro ruwanankupaq, vamos a hacer paro, paro para los trenes de Porqui, claro, huk iskay runata huñurunqacha, principalmente comedor wakiqkunata artewan riki, artewan hamuy pagaspakuna riki pusarunqacha, hinaspa riki protestachinqa riki, chaytaqa ruranmanmi riki. Entonces amenazachkan kay mama gobiernota, ya, mama gobierno de una vez ta trenniyta autorizapuway purichakunanpaq, mana chayqa ya te voy a hacer tu paro nispakunaraq riki. Chayna kachkan wawqillaykuna panchallaykuna, chaynam kachkan y tukupananchikpaq wawqillaykuna pallaykuna kayman tukupananchikpaq, porque ya 9 de la noche wawqillaykuna pallaykuna mas chanña pasarunña kanpas. Kaqaya kay gabinete Arana kay mama Boluartepa ministronkuna 11 ministros kachkan riki 40 investigacionniyuq kay fiscaliapi. Principalmente kaqay kay actual ministro de Justicia, Santibáñez, Entonces 11 ministrokuna kachkan riki denunciayuqkuna wawqillaykuna pallaykuna, por malos corruptos. Kay Santibáñezmanta rimaspaqa, Santibáñez wawqillaykuna pallaykuna, abogado rikaw, abogado. Riqsin leyta. Y tenterillo rikaw, suwa-suwacha. Suwa-suwacha kay con kay ministeriopi purikuchka, claro, pues como es un suwa-suwacha, como es un abogado malagueño. Kay ministeriopi munasqanta ruwakuchkan riki wawqillaykuna pallaykuna. Incluso kachkan denunciankunapas. Pero no importa si tiene denuncia o no, ya, mama Boluarte riki autorizayku ministro kananpaq rikaw, hinata churayku. Santibáñez abogado kaspan pillatan defienden, pikunam chay defendeqnin todas las organizaciones criminales wawqillaykuna pallaykuna. Lista kakuchka, incluso ña hurquramunkuña listata yaqa 10 organizaciones criminalista kay Santibáñez defendesqa riki. Ay, incluso kaqay kaypi, kaypi, kaypi kachkan lista, ahí está, todos los ministros, kay 11 ministros wawqillaykuna pallaykuna, ¿no? Listapi kachkanku riki como investigados por la fiscalía. Castillotaqa riki maqtachatam riki ministronmantaqa riki periodistakuna riki tuta puncha rimakuqku riki, Castillo kay ministrota churaykun kaynata kay Iber Maravillatapas riki ministro churaykuptin Terruku ministro, terruku ministro, terrukullamanta tuta punchaw manaña amiyta rimakurqaku kay Ibenaramimanta, rikaw. Entonces ahí más información kachkan wawqillaykuna pallaykuna kay asuntomanta qamkuna masta uyariyta aliyta munaspaykichikqa, rikaw. Incluso ahí está en Perú 21 chaypi riki publicasqa kachkan lista pikunam kay ministrokuna ima huchayuqkunam cada uno, chaytaqa manaña qatipasunchikñachu wawqillaykuna panchillaykuna. Bueno, chaykamalla riki, chaykamalla kunan kay tutapi willakuyninchik wawqichallay panchallay kay rimariyninchik nisqan programallanchikpi. Chaynaqa riki paqarinña, paqarinña riki más willakuykunata qhipirikuykuspa rikutiykamuchkasun, ya son las 9:07 de la noche. Chaynaqa waqtapasunchikña, samasunchikña wawqillaykuna pallaykuna. Ripukullani.